Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi gada kayo, ti pagkibusan, ti seryet tayo itaalawas, anapauluhan, pamakawan. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Mabit lang, ada iruar ko iti bag ko. Babaen iti da ito, amangan no agbaliw ti amin. Ngam ulitak, pakawanan nak anak ko. Anya ka di dayta, nanang. Saan kayo amaawatan? Sa limot-mot manalaing dayto itid ko. Saan mo apukpukawan? Ikarim, anak. No anyaman dayta. Ikarik, nanang. Mabit lang, taalag itibag ko. Ha? Basit akaheta ti enruaryo iti bagyo, nanang. Wan, anak. Porselas ken singsing daytoy. Aramatem, ngam saan mo nga ipabulod iti uray asino man. Ha? Nanang, nginginaan samot dagitoy nga alahas. Nginginaan lakit di dayta. Ngam iyunay-unay ko. Saan mo apukawan ken ipabulod? Kwarta met dayta bilbilangem. Nangalaam ka di iti dayta. Adda ngamin nasarakan mi nga agapilyedo iti mayos. Imbagami iti agnagan iti kungrad. Kat inikan na kamin adagos iti pirak. Anya ti inarami diyo iti agapilyedo iti mayos ako nam. Diyak amo, no anya ti aramidan da Sir Conrad. Imbestigaran dan sa. Amangan no kriminal. Day talaang ti inarami diyo adan kwartayo. At tapag a kriminal day jay, manang. Napanda Sir Conrad ijay balay da. Adda ka nung amin napatag adamaganda iti agapilyedo iti mayos. Amangan no kabagyan day di Eli mayos. Oh, anya nga iti itantanamitin mo. Umapal ka di iti kwartak, ha? Ay, uwan. Adda kumamat kasta kwartak. Kunak tumang nga aramatan taniitan. Tapno bumak nang tayo. Ang hindi mo matkayat. Saan nga agnadayon akas jay ti kasasaad ni Ethan? Adalakit di importante nga imayan ni nanang mo. Anya ka di day jay? Jak maawatan dagiti imbagbagana. Ken no apay adu maudawat kanyak iti pamakawan. Pamakawan? Kaapay ka no. Adda ka di madi nga inaramid na kan ka? Dayta nga ron ti pakas daawak. Awan mo tinagkurangan na kanyak. Di namat basol ti kinapanglaw mi. Ay, saan nga taa makiasawa? Taapay nga agkid daw kan ka iti pamakawan? Makiasawa? Kasta nga ta. Adda nga ta nagaram ken kuana. Kabayatan nga addata dito'y syudad. Siguro, Dahil ka di lang ti ginagaran, ha? Ti may dumawat iti pamakawan? Sir, adda nasarakan mi nga ag-apelyedo iti mayos iti sabali nga ilay. Ket, adda ka dinaalayo nga impormasyon. Ti amuda, kat masikog nga agpaiso idi ni Eli. Nadamag dalangan anatay kanon. Di da kanumat ammo no ayan ti anak na. Pudno nga rod nga adda anak ko. Ngam ti saludsod, ayan na. Dayta ita ti dakkel aparekot. Ulila kanugayam ademang ni Eli. Naranggas ti maysa nga uliteg na. Isu naglibas api manaw. Awan ka di anak dayta nga uliteg na. Saan ka nun anak iasawa? Tamang martag. Awan mang kayat kan kwa na babae. Awan ka di ti kabagyan na, ama kay baga, no ayan ti anak mi. Saan kanumat anagaw-awid? Manipod nagtalaw, sir. Angam, adda nakita da. Ay? Angam, adda nakakita kan kwa na, ama si Kog.
Apay ngay mawag ka manen. Ag-cross country ak. Mapanak iti Amerika. Iti ayan ka di dagiti kakabagyam. Saan ko pa'y ang maibaga ita? Depende iti pasamak. Adakan ka dayta. Nuan niya ti pakaragsakam. Aramidam. Saan asyak ti tubang? Agyamanak. Ngamno kasapulan nga agawid ak dita. Aramida. Kaano ka diti ipapan mo iti Amerika? Inton umay alawas. Nalpasan dagiti papeles ko. Ala, sapay ko ma. Tanaragsak kan to ijay. Ikumusta na ka dagiti kakabagyam ijay? Dumanon ti pakumustam. Sige nga Rudan. Sige, bye. Ninsamat madam ti kinasarita yaw, sir. Kasla ko na anaasan ang makaawid. Wen ka no? Mapan ka no iti Amerika? Ay, di awan ti kadwayon ditaw amang tarawid-wid iti negosyo yaw. Timang birok iti anak ko ti importante ita kanyak. Napatpatag ti anak ko. Ay, sapay la ko ma, tagbaligi tayo, sir. Adun ti gastos yaw. Ayan nga tati anak ko. Apay anaatap ti swerte kanyak. Saan anaatap ti swerte kada kayo, sir? Maysa kayo kadagiti kabaknangan dito'y syudad. Awan serbe tinagbambanugak iti mano atawen. Taawan anak ko amang tawid. Sige pa'y asar. Panawan ka pa'y nga rod dito'y. Ing kami manan agpaspasarak ng agbirok. Ituloy taman ti saritaan ta? Awan ka diti sa bali ag ginagaran ni nanang mo dito syudad? At dainted na kanyak, ngaimbilin na asalimat matak ka no. Dakkel ka no, ti pakainaigan na iti biyag ko. Anya ko madayjay. Ay naitan. Pagsidsid daawan nak. Makitam ka diti adda dito'y imak. Oh. Oh, wow! Nagpintas a pulseras. Kan, adda sing-sing mo. Mas dawak. Imbaga ni nanang, ada ito'y kano titulbak iti kinataok. Jak maawatan. Misteryosa mo tibagbaga ni nanang mo. Kasano atulbak ti kinataom ti sing-sing kan pulseras? Mas dawak met. Ay, jak maawatan dagiti imbagbaga na. Dinamag mo kumaan, no anya ti kayat na asawan. Dinamag ko, ngem ko na, apanawan kan pasamak to kano ti mangibuksilan iti sikreto ti biyag ko. Naliday kayo manan, sir. Anda ka di maitulong ko? Tap numaksayan ti dagansan na marikrik nayo? Mabalin ka ding hagtugaw ka iti samok. Kaya't ka aming mingan barok. Ah? Agtugawak iti sangoyo, sir? Wen, barok. Kasapulak ita ti mangep-ep iti liday a marikriknak. Sige, sir. Agtugawak iti sangoyo. Tising-sing kan porselas mo. Ha? Daytoy, sir? Nabiit pa nga inted ni nanang ko, sir. Imposible daytoy. Mabalin ka di akita at ti porselas kan sing-sing mo, barok? Wala, sir. Awan parikot. Imbili ni nanang, asaan ko nga ilako, wano ipabulod iti sabali, sir. Apay ka di ano daduma. Kat madlaw ko ang maikulkulang ka, manang. Napatag kanyak ti anak ko. Numapalin, jak kayat nga agsina kami. Apay ko mga agsina kayo. Nagadalang mat iti syudad. Agawid tumot lang. Adain ruar ko anam na maag. Ati may sa sikreto. Kat dandanin lumtuad. Anya? Anya a sikreto adanda ni lumtuad ako nam. Jak nga minam mo. No naragsakak to. Uno saan. Intun lumtuad day ta sikreto ako nak.
Agurigur ka di? Tila malawlawat mo. Nan, dapat-dapan ka man. Ay sus, saan ka mat anabara? Anya ka din ti sasawa manang. Sa anak nga agurigor. Namnamaak nga adda sikreto a may parangarang. Mabalin ka di nga ikatam ti alahas mo. Adda kita iti uneg na. Ariglado, sir. Ikatek. Adto iti porselas kan sing-sing, sir. Awatin nyo. Takitaan nyo ako nayo. Makitam ka di. Tinayurit iti uneg. Salva Eli. Nangalaam ka dagitoy. Inted ni nanang ko, sir. Kunam nga Anita Clavier tinaganti inam. Pudno dayta, sir. Iso tinangted di ta alahas. No anyaman tinakasurat iti uneg. Awan ti amok. Darasam. Mapanta iti ayan ni nanang mo. Ita ka din, sir. Wen. Payabak ni Conrad. Ta iso ti mangimaneho iti lugan. Pinayabanda ka na, sir. Darasam. Mapantayo iti ayan ti ina ni Ethan. Ina ni Ethan? Apay, sir? Darasam. Magagaranak ang makasarita ti ina ni Ethan. Intayon, Ethan. Wen, sir? Apay ka di, sir. Anyat na pasamak. Jak masungbatan day ta sa lutsod mo. Ti ina ni Ethan ti makasungbat iti amin. Hey, sige nga ron, sir. Aday je parking lot tilugan. Adayo ka di pa'y tilugaryo, Ethan? 30 minutos pa'y titarayan tilugan, sir. Partakan pa'y ti agpataray, Conrad. Napartakan, sir. Amangan pa'y kit di no madisgrasya tayo. Kumaano simentado ti kalsada. Saan mat nga raw? Pasensyakan, Conrad. Diyak amin makontrol ti bagik. Kayat kon ang makasango ti agnagan iti Anita Clavier. Ha? Apay ka di, sir? Sigud ka di nga gamam mo kayaw? Saan? Ngam adalaki di sekreto arumbang amaamuak. Dandanita yung, sir. Agkalma kayo laeng. Sapay ko ma. Tamadanon tayo ti inam, Barok. Jak minamnama ti isa sang bayo iti nanumo abalay mi, sir. Napatagtigagaraken ka, Mrs. Anita Clavier. Koreksyon, sir. Miss Anita Clavier. Anya? Kasano nga rod anadaan ka iti anak? No miss ka matgayam. Umunag kayo, pay. Tapno makapagsasarita tayo analaeng. Umunag tayo, sir. Agyaman kami unay. Dumgag kayo. Taisalaysay ko tinapalabas. Ididanda ni matay ti ina ni Ethan. Lumaban ka, gayam. Kasano ti anak mo? Di ka kumamaawanan iti namnama. Akari ka, gayam. Di mo baybayan ti anak ko. Pangasim. Ikari, gayam. Saan ko abaybayan ni Ethan nga inaanak ko? Alaam, daytoy nga alahas. Itad mo kankwana. Inton adaanan, iti husto nga edad. Ha? Porcelas kan singsing? Dayta, di pakalaglagi pag iti ama ti anak. Ani, Salvador del Mando. Insagot na kanyak dayta. Isagot ko mat kani Ethan nga anak ko. Sa anak ko makapag bayag. Eli,
Eli, apayan gayam. Apaya pinanawam matan ti anak mo. Kasta tinapasabak, sir. Ni Eli Mayos na ni Ethan. Inampun ko, takaasimat. Pakawanan na kanak ko. Diyaka mo, akasta tinapasamak kada kayo iti inam. Pudno ka di daytoy? Saan ka di tagtagainip ko lahing daytoy? Pakawanan na kanak. Nagserserbi ka kanya kas trabahador? Idinto ta anak kagayam. Awagan na kiti daddy. Saan na, sir? Ha? Kat si ka, Anita. Agsipod ta di mo binaybay anti anak ko. Umay ka mati jay syudad. At daitad ko at trabaho mi jay. Ala, agrubwat kayon. Ta itamot laeng. Agpasyudad tayo. Wan, sir. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo itaalawas ana pauluan, pamakawan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.